ʻaho ʻo e tue, ko e ʻaho ʻo e maʻalali, ko e ʻaho ʻo e mavava. ʻA e māfana kuo tau tā ʻi he kātoanga, ka ko e senituli ʻo e Kolisi Tupuʻa, Kolisi Tālā ʻo e fonua, ʻa e Fale ʻo Haʻa Moheofo, ʻa e Kolisi ko Kuini Sālote. Kātoanga ia ʻo e taʻu 100 ʻo e kolisi kuo tau aʻu mai ki ai. Naʻe fai ʻa hono talaki, naʻe fai ʻa hono namoa, naʻe fai ʻa hono fokotuʻutuʻu. Ka ko eni kuo tau aʻu mai ki ai ʻi he ʻaho ni, pea kuo hangē pē ko ia ʻoku mou meaʻi, ʻa e mokoi ʻa e Hau ʻo Tonga, pea mo e puleʻanga, ke fakaʻilongaʻi ai pē ʻa e ʻaho ni ko e ʻaho mālōlō fakafonua, fakapuleʻanga ia ʻo hono kātoangaʻi ʻo e 100. Senituli 100 taʻu ʻo e Kolisi ko Kuini Sālote. Pea naʻe kamata e ngaahi polokalama ʻo e pongipongi ni, pea hangē pē ko ia kapau moutolu naʻa mou meʻa mai ʻo kamata e muimui mai he ngaahi polokalama ʻo e senituli, ʻi he pongipongi ʻaho ni, ʻa e lotu fakafāmili, pea tau aʻu mai ai ki he malanga fakafetaʻi ʻo e senituli, pea ko eni kuo tau aʻu mai ki he houa taumafa. Ko e houa taumafa e hoʻatā ʻo e kātoanga ʻo e senituli ʻi he malaʻe Pangaia ʻi loto Nukuʻalofa. Pea kuo fakanofonofo ʻa e ngaahi tafaʻaki kotoa pē ʻo e anga ʻo e fakanofonofo ʻoku tau ʻi heni ai ʻi he houa ko eni. Pea ʻoku laolao lelei pē ʻa natula, pea ʻoku ʻafua, pea ʻalomālie, ʻo hoa mo taau pē ia, pea mo e ʻaho ʻo e kātoanga. Pea ʻoku mou meʻa mai, tau fakamafola hangatonu atu ʻi he Letiō, Letiō Tonga, ko e Televīsone Tonga, pea foki ʻetau live stream ʻa e Tonga Broadcasting, ko e fakamafola ʻa e Letiō FM 87.5, pea foki ki heʻetau live stream ʻa e Broadcom 87.5, FM 87.5, ʻi heʻetau Facebook mo ʻetau YouTube. Ngāue fakataha ai, ʻoku ʻi heni fakataha ʻi he hoʻatā ni mo Kevin Lea, ʻe te ma kau fakataha ʻi he faingamālie ʻa e kau fakataha he kātoanga. Pea mo hono feinga ke ʻoatu e faingamālie kotoa pē ke tau ʻinasi ʻi he kātoanga fiefia ko eni ʻoku tau ʻi ai ʻi he hoʻatā ni. ʻI he fokotuʻutuʻu ko ia e polokalama, ko e fakataukei ʻo e polokalama ko ia ʻo e hoʻatā ni, ko e talēkita ako, pe ko e palesiteni ako kātaki. Palesiteni ako e Potungāue Ako ko ia e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga, Faifekau Toketā ʻUngatea Kata, ʻUngatea Taonganui Fonua Kata. Ka ko e fakataukei ia, ʻe hangē te mou meʻa mai ki ai, ʻe lahilahi ʻene fakahokohoko atu ʻa e polokalama te tau fononga mo ia ʻi he houa taumafa ʻo e hoʻatā ʻo e ʻaho 12 ʻo Maʻasi ʻo e 2026, ko e taʻu ia ʻe 100 ʻo e fononga mai e Kolisi ko Kuini Sālote. Pea ʻoku ʻi ai pē hono polokalama te tau toki muimui atu ai pē ai ʻi he fakataukei mo tau fononga ai. Ka ko e tumutumu ʻo e kātoanga ni ko hono fakaʻilongaʻi ko ia ʻo e senituli. ʻO hangē ko e ʻi ai hano keke ʻo e senituli, ʻoku ʻi ai leva pea mo e fakameʻite ka ko e maʻalali ia ʻo e senituli, ʻa e faiva ko ia ʻoku fakahoko mei he Kolisi Kuini Sālote, ʻa ia ko e māʻululu tālā e māʻimoa ʻa e Laʻā kuo Ungafonua, Kuini Sālote Tupou Tolu, ko e Tala ʻo Loʻau. Ko ia ʻe tumutumu ai ʻa e kātoanga ʻoku tau ʻi ai he houa ni. Kapau mou meʻa mai ki heʻetau ngaahi ʻata, heʻetau Facebook, mo ʻetau YouTube, mou meʻa mai pē ki he houʻeiki ʻo e fonua, ki he kau fakaafe, kia kinautolu ʻa e kau, meimei ko e kau, ko e fakanofonofo ʻo e ʻaho ni, ʻoku ʻoange faingamālie maʻa kinautolu ʻoku lava mai mei tuʻapuleʻanga. Houʻeiki kolisi tutuku lava mai mei tuʻapuleʻanga ke kau fakataha ʻi he kātoanga ʻo e houa ko eni. ʻI ai pē mo kinautolu ko eni ʻi Tonga ni, pea mo e ngaahi tapa kehekehe ʻoku tau kau fakataha. Ko e hāʻele ʻa ʻEna ʻAfifio, Kingi Tupou Ono pea mo Kuini Nanasipauʻu, ʻe toki hāʻele mai ke toki kamata ʻa e polokalama ka ʻoku kei fakahoko pē fakanofonofo ʻi he lolotonga ni, ko e anga ko ē fakanofonofo, ko e taumafa ʻoku ʻi he tafaʻaki ko ia ki he BSP. ʻA ia ko e malaʻe Pangai eni. ʻO ʻafio ia ki he tafaʻaki fakatokelau. ʻOku ʻi ai ʻa e māʻuluʻulu e manafa ko ia ʻo loto Pangai, loto malaʻe Pangai. Ka ʻi he ongo tafaʻaki pē ʻoku ʻi ai e kau fakaafe fakalāngilangi, kau fakaafe VVIP ʻoku ʻi he kātoanga. Pea ko e ongo tafaʻaki leva ʻoku fakakakala ʻaki pē ngaahi tēniti ʻa e ngaahi kakala. ʻA ia ko e ongo tēniti pē ko eni he tafaʻaki, ʻo e tafaʻaki Hala Tāufaʻāhau mo e tafaʻaki ko eni ki Fangatapu ʻi he palasi. Ko e tafaʻaki ko ē ki Hala Tāufaʻāhau ko Fāʻonelua. Ko e tafaʻaki ko ia ki Palasi ko Mapa. Pea ʻoku ʻi ai leva pea mo e Mohokoi, ko e Langakali mo e Pāongo, ko e ngaahi tēniti ʻoku fakahingoa ki hono fakanofonofo ki ai e houʻeiki fakaafe mo e kau fakaafe ko ia ʻo e houa ni. Ka ko e tēniti ko eni ʻo e taumafa, ko e Heilala ia. ʻOku fakahuafa ʻaki Heilala ʻa e tēniti ko ia e taumafa. Kae kehe, hangē ko ʻenau lave ki ai, mai heni mo Kevini, ke fai pē ha tokoni atu ʻi hono fakafaingamālie ʻetau ngaahi fakamatala te tau kau fakataha mo ia ʻi he houa ko eni. Kevini, ko e hā hoʻo vakai ʻi he kātoanga naʻa ke kamata mai foki ko ia he pongipongi ʻaho ni mei he lotu fakafāmili, pea ko eni kuo tau aʻu mai ki he taumafa hoʻatā? ʻIo, mālō ʻaupito e Malialau. Fiefia pē ke talitali lelei ʻa Tonga hono kotoa ki he malaʻe Pangai Lahi, ʻi heʻetau ouau taumafa hoʻatā. Pea hangē pē ko e fakatalanoa ko ia Malialau, ʻa e kamata mai ko ia ʻetau ngaahi polokalama, kamata ʻaki pē ʻetau fakafāmili ʻaneuhu. Ka ko e anga ko ia e vakai ki he ʻuluaki polokalama ko ia hono fakamanatua e senituli ʻo e Kolisi Kuini Sālote. ʻA ia ko e polokalama ko ia ʻaneuhu ne fakahoko he taimi 6, ʻi he ʻafio pē ʻa e Taʻahine Kuini. Naʻe ʻilonga ʻaupito ʻa e tokolahi ʻa kinautolu e kau houʻeiki Kositutu, naʻe siʻi folau mai pea mei he ʻotu muli. Ko e fie kau fakataha pē pea mo e toenga ko ia e houʻeiki Kolisi Tutuku ʻi Tonga ni, ʻi hono fakamanatua ʻo e makamaile ko ia ko e senituli tauteau ʻa e kolisi. ʻA ia naʻe hili pē ʻa e polokalama ko ia fakafāmili, naʻa tau teuteu atu ai pē ʻo kau fakataha pea mo e malangaʻi ko ia, ouau malanga ʻo e senituli, fakahoko ko ia he falelotu ʻo Saione, ʻi he houa pongipongi ʻaho ni. Naʻe tuʻunga ko ia naʻe ʻi ai e falelotu senituli, naʻe fuʻu tokolahi ʻaupito ē. ʻA ia naʻe kau atu pea mo tuʻa, hono nofoʻi ko ia ʻe he houʻeiki Kolisi Tutuku, ʻo kinautolu pē ʻa e niʻihi, ʻa e kau fakaafe, pehē foki kiate kinautolu, ko e poupou pē, pea mo e fie kau fakataha, pea mo e houʻeiki Kolisi Tutuku ʻa e Kolisi Kuini Sālote, kae pehē ki he Kolisi Lolotonga, hono fakamanatua ko ia ʻo e senituli. Ka ko e houa ni, tau ʻi he paaki Pangai Lahi, pea mo ʻetau ouau taumafa hoʻatā. Neongo ʻoku ʻi ai e ngaahi polokalama ia, ʻoku ʻamanaki ke tau toki kau fakataha mo ia ʻa e efiafi. Ka ʻoku ʻi ai e fiefia ke tau kau fakataha. Ka ko e tuʻunga ko e fakanofonofoʻi he houa ni, kei fakahoko pē ʻa hono talitali ko ia kinautolu ʻa e kau fakaafe. ʻIo, ko e toʻu ako ena. Nau fiefia ʻi he kau mai ko ia ʻi heʻetau ouau taumafa hoʻatā, ʻa fakaʻofoʻofa ʻaupito ʻa e ngaahi teunga, ʻio ko e māfana ia. Fakahā ko ia e māfana, ʻuhinga pē ko e ʻaho mahuʻinga ko eni. Ko e siʻi ngaahi fofongaʻi faʻē, nau ʻi heni, ke tau kau fakataha mo ia, kae pehē foki kiate kinautolu ʻa e siʻi ngaahi tamai, pea mo e kau fakaafe pē, pea mei he ngaahi fonua muli, kae pehē foki ki he toenga ko ia e ngaahi toʻu ako. Pea hangē pē ko e anga ko ia ʻa e tuʻu ʻetau polokalama, ʻa ia ʻoku ʻamanaki ke tūʻuta ʻa e Hāʻele, ʻa ʻEne ʻAfio, Kingi Tukuʻau Ono, pehē foki e Taʻahine Kuini, Kuini Nanasipauʻu, ʻo foki he toe nima ko ia ki he taha ʻi heʻetau polokalama ko ia ʻo e hoʻatā ni. ʻOku ʻi ai e fakatauange ʻoku aʻutaki lelei atu ʻetau polokalama, ki he tapa kehekehe ʻo e ʻotu Tonga ni. Kae ʻikai foki ke ngalo e siʻi kāinga Tonga, pehē foki ki he houʻeiki ko e siʻi tutuku. Pea ʻoku laveʻi pē heʻetau polokalama ʻe Melie ʻoku teʻeki ke kakato mai e houʻeiki ko e siʻi tutuku ia ʻa e Kolisi Kuini Sālote. ʻA ia ʻoku kei fakahoko pē ʻa hono tali ko ia kinautolu. Ko e fie kau fakataha mai pē hono fakafiefiaʻi ko ia ʻo e senituli ʻo e kolisi ʻi he taʻu ni. Ko ia foki ʻe Kevini pea hangē pē ko ē kuo tau lau ʻilo pē ki ai. Ko e niʻihi pē eni ʻoku lava mai. Hangē ko ē kuo lava mei tuʻapuleʻanga pea mo kinautolu ko ia ʻi heni. Ko hono fakafonu ko eni e ʻū tēniti, ʻoku kei toe pē. Kei toe pē e houʻeiki kolisi tutuku ia ʻi heni, nau talitali pē, hangē ko e fakalea. ʻOange ʻuluaki faingamālie ia maʻa e kau ʻaʻahi mo tuʻapuleʻanga. Ka tau toki hiki ngāue tolu fā nima tautolu. ʻA eni ko ē ʻoku tau ʻi heni pē ʻi Tonga ni, ʻi he anga ko ia ʻo e fakanofonofo. Hangē pē ʻoku mou meʻa mai ki ai, ko e fakavelavela pehē ko e ifi pē, ko e fānau ifi pē eni ʻa e kolisi ko Kuini Sālote, ʻoku nau fakameʻite pē ʻi he lolotonga ni, pea te nau toe tokoni ai pē foki ki he ngaahi fatongia ʻo e fakameʻite ʻoku tau ʻunu atu ki ai ʻi he kātoanga e taumafa ʻo e hoʻatā ni mei he malaʻe Pangai ʻi loto Nukuʻalofa. Laʻā lelei pea laolao lelei ʻa natula, kuo meʻa heni he tēniti ko ia ʻo e Heilala ʻi he taumafa ʻa e Pilinisesi Kalauni ʻo Tonga, Pilinisesi Sinaitakala Tukuʻaho, kae pehē foki ki he Pilinisi Tuʻipelehake, pea pehē foki ki he tulutulu mafua ʻo e palasi ʻo e Tuʻi ʻo Tonga. ʻA ia ko ʻetau talitali pē eni ʻa tautolu ki he hāʻele ke ne tūʻuta ʻi heni Pangai, kae kamata leva ʻa e polokalama, hangē ko ē naʻa ku lave ki ai, ko e ngaahi konga mahuʻinga ʻo e kātoanga ʻo e taumafa ʻo e hoʻatā ni, ko e fakahoko ai ʻa e ʻuluaki ʻa e lea ʻo e kātoanga, ʻa ia ko e ngaahi kaveinga lalahi ko ia ʻe tolu, kuo fakakaveinga ʻaki ko ia ʻa e kātoanga ʻo e senituli, ko e fakafetaʻi, fakahōifua, mo e tukupā. ʻA ia ko e fakafetaʻi ʻe fai ia he hoʻatā ni, ʻe fakahoko ʻa e lea ko ia ʻe Sinaitakala Lolomanaʻia Tuʻitahi. Ko e sea ia ʻo e Kōsilio ʻo e Kolisi Kuini Sālote. Ko e Kōsilio naʻe toki fokotuʻu pē ia he 2024. ʻI he tatakiʻanga ia ʻo e fakalele ʻo e ngaahi polokalama mo e ngaahi ouau lalahi ko ia ʻa e kolisi ki hono fakahoko. Meʻa mai e tama Pilinisi Kalauni ʻo Tonga, Pilinisi Tupoutoʻa ʻUlukālala. Meʻa ʻi he tēpile ʻo e taumafa. ʻA ia ko e fakanofonofo ia. Tau ʻunuʻunu atu ai pē ai ki he kakato e fakanofonofo, pea tau kamata leva. Ko e tangataʻeiki palesiteni ʻo e siasi, Faifekau Toketā Tēvita Koloaʻia Havea, pea mo e Mele Havea, kuo na kau he fakanofonofo. ʻA ia ko e ngaahi kupu tefito ʻo e ngaahi kupu fekauʻaki ʻo e kātoanga ko eni kuo tau fononga mo ia ʻi he houa ni. ʻI heni e ngaahi kupu kotoa pē. Koeʻuhi ko hono fakafetaʻia ia ʻo e anga ʻo e mokoi, pea mo e faingamālie kuo fakaʻatā mei Falelahi, talu mei tuai, ki hono paotoloaki ʻo e ako ʻi he fonua ni ʻo kau ai ʻa e Kolisi ko Kuini Sālote, mei he taʻu 1826, 1926, ki he taʻu 2026 eni. Pea hangē pē ko ia ʻoku mou meaʻi pē, naʻe ʻi ai pē ʻa e niʻihi ʻo kinautolu naʻa nau ako ʻi he Kolisi ko Tupou. Naʻe ʻi ai pē kalasi, naʻe ʻi ai pē ʻa e kalasi fefine pē naʻa nau ʻi he Kolisi ko Tupou ʻo kamata mai mei ai e ako, ka naʻe toki mavahe leva ki he Kolisi ko Kuini Sālote, fokotuʻu ia he taʻu 1926. Kae kehe, kuo meʻa heni pea mo e ʻEiki Palēmia ʻo Tonga, ʻEiki Nōpele Fakafanua. Kae pehē foki ki he kau fakaafe. Kuo ʻi ai foki e kau fakaafe mei muli ʻi heni, kapau ʻoku mou meʻa mai ko e kau papālangi. Ko kinautolu ia ko e hako ia ʻo e kinautolu e kau puleako. Mo e kau fai fatongia, naʻa nau fai fatongia he kolisi, ngaahi taʻu lahi kimuʻa atu. Pau mou meʻa ki ai, ʻoku nau ʻi he kātoanga ʻi he lolotonga ni. Fakavelevela pē ʻa e talitali ki he hāʻele ke tūʻuta ko ia ʻi heni ʻi he malaʻe Pangai, kae kamata ʻa e kātoanga pea mo e houa taumafa ʻo e ʻaho. ʻA eni ʻoku tau ʻi ai ʻi he lolotonga ni. Moutolu ko ena ʻoku muimui mai pē heʻetau ʻata Facebook pea mo ʻetau YouTube. Mou meʻa mai pē ko ʻetau kau fakaafe ena, ko ʻetau kau kolisi tutuku pē ena ʻoku nau ʻi heni mo e kau taki ʻo e puleʻanga, kau taki ʻo e siasi, mo e ngaahi kupu fekauʻaki, houʻeiki nōpele, houʻeiki minisitā. Tau ʻi heni kotoa pē ʻi he houa ko eni ke fai e fakalāngilangi mo e fakafetaʻi. ʻI ai mo e kau puleako, kau puleako mālōlō, kau tiuta, ko e kinautolu mei he siasi, ʻoku nau kātoa ʻi heni he lolotonga ni, koeʻuhi ke fai e fakalāngilangi pea mo e kau fakataha ʻi he kātoanga ʻo e senituli ʻi he lolotonga ni. Pea ko ia ʻoku ʻi ai e fiefia māfana ai pē ʻetau muimui atu, ʻetau fakamafola he ngaahi kātoanga, ko e ʻaho ʻuluaki pē. ʻAho ʻuluaki eni, ko e ʻaho Tuʻapulelulu eni, ʻaho 12, ko ʻapongipongi, ko e ʻaho Falaite ʻaho 13, ko e ʻaho Tokonaki, ko e Tokonaki ʻaho 14, pea mo e Sāpate, ko e ʻaho Sāpate ko hono 15, ko e ngaahi ʻaho ia ʻe holo ʻi Tonga ai e kātoanga ʻi he ngaahi tapa kotoa pē. Te tau toki muimui fakaʻaho pē he ngaahi polokalama, pea mou muimui mai pē heʻetau fakamafola, ʻa e fakamafola ʻa e Broadcom, pehē foki ki he Letiō mo e Televīsone Tonga, tau kau fakataha ai ʻi hono ʻoatu he faingamālie ko eni ʻoku tau ʻi ai ʻi he houa ko eni. Kae kehe, mou vakai hifo pē mahalo ʻoku toe pē ha kiʻi lau miniti siʻi pē, pea ʻoku tūʻuta leva e hāʻele, pea tau kamata leva ʻa ʻetau polokalama. Pea tau kau fakataha leva ʻi he kātoanga. Hangē ko ena ʻoku lave ki ai ko e fakataukei, ʻoku ʻi ai ʻa Faifekau Toketā ʻUngatea Fonua Kata. Te ne hoko atu ʻe ia e fakataukei ʻo e polokalama, taimi ʻe tūʻuta e hāʻele. ʻOku ou laveʻi pē foki ʻe au ko e hāʻelea ko ia heʻene ʻAfio e ngaahi kātoanga lalahi ko eni ʻoku fakahoko ʻi Pangai, ʻoku hāʻele lalo mai pē. Mei Fangatapu pē ʻi heni ki he kātoanga. Kae kehe, ka ko e kātoanga eni ʻoku tau ʻi ai he lolotonga ni, ko e taʻu 100. Pea ʻoku tau ʻi ai ʻi he faingamālie ko eni ʻo e houa ni. Kevin, ʻoku ou laveʻi pē ʻoku ke anga hoʻo vakavakai, ʻoku ʻi ai e ngaahi meʻa ʻoku ke hanga fakatokangaʻi. ʻIo, mālō ʻaupito e Melialau. Ko e tuʻunga ko ia ʻoku ʻi ai ʻa e paaki malaʻe Pangai Lahi ʻi he hoʻatā ni. ʻA e tokolahi ko ia ʻa kinautolu ʻa e houʻeiki kolisi tutuku kae pehē foki kiate kinautolu ʻa e kau fakaafe, pehē foki kiate kinautolu ko ia ʻa e kau taki fakatipilōmētika pea mei he ngaahi fonua muli ki Tonga ni. ʻA ia ʻoku nau meʻa heni, ko e kau fakataha pē ʻi he polokalama ʻo e hoʻatā ni, ko e tangataʻeiki Sekelitali Lahi ʻa e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga, ko Faifekau Alifredi Taitiola, pehē foki kiate kinautolu e kau fakaafe ʻo Fakaola mei Langi, Fakafanua, kae pehē foki ki he tama Pilinisi Tuʻi Pelehake, ko e Taʻahine Pilinisi Kalauni, Pilinisesi Sinaitakala, pehē foki he tama Pilinisi, Pilinisi Tupoutoʻa ʻUlukālala. ʻIo, ko e Brave and Blue, pea ko e niʻihi ena e tau ako ʻo e Kolisi Kuini Sālote. Ko e ʻaho ni ia ko e ʻaho e tue, pea mo e mavava, pea mo e fiefia. ʻi he makamaile kuo aʻusia ʻe he Kolisi Kuini Sālote. Pea ko hai ia ʻe taʻefiefia, ko e ʻaho ni ia, ko e ʻaho pē ia naʻe tonu ke pehē. Pea ʻoku kei fakamālō lahi atu kiate kimoutolu ko ia ʻa e kau sponsors ʻi he ngaahi tokoni ʻo malava ke fakamafola ʻo e kātoanga senituli ʻa e Kolisi Kuini Sālote. Ko e manatu ʻofa ki siʻemau fanga faʻē naʻa nau ako ʻi he Kolisi Kuini Sālote ʻi he ʻapi ko Matafele, pea mei Vainī, ko e fanga tautehina ʻe toko 10. ʻIo, ko Mele Lopasi Pale, Poaki Folau Pale Taumoepeau, ʻAmelia Lolohea Pale, pea foki ʻa Mele Tautalaki Mamana Pale, pea mo ʻAne ʻAhofolau Pale, ko Lavinia Veiongo Pale Fīnau, ʻAmelia Fetuli Moeʻata Pale Lapuʻaho, pea foki ʻa ʻIte ʻAloha Pale Tonga, pea mo Fangafua Siutiti Pale, kae pehē foki ʻa ʻAlisi Numia Pale Tameifuna. Ko e toʻu ako ʻo e taʻu 1964 ki he taʻu 1968. Ko e fakamanatu ʻo e fineʻeiki kolisi tutuku ko Moala Toamotu Moala, ʻo e taʻu 1966, ka kuo ne pekia ʻe he fānau, ko Faifekau Saulisi Hamilton Kanongataʻa, Luela Pahulu, pea mo Soana Kanongataʻa Feʻao, pehē kia Tevita Moala, pea mo e tokoni fakapaʻanga, ʻa ia ko e 4000, kae pehē foki ki he kau tautehina Mausia, kia Faifekau Mele Mausia, ko e matāpule lahi, kae pehē kia Telusila Mausia, ko e māmāloa, pea mo e matāpule. Ko Vince Mausia, ko e matāpule ʻo e 2009. Pehē foki kia ʻAneta Tina Mausia, ko e kolisi tutuku ʻo e 2010. Feʻunga pea mo e paʻanga ʻe 2000 naʻa nau tokoni ki heʻetau polokalama fakamafola lea hangatonu ko ia ʻo e houa ni. Pehē foki e fakamālō kia Falemei Mahe Vai, ka ko e matāpule lahi ʻo e taʻu 1986. Feʻunga ʻene tokoni pea mo e paʻanga ʻe 2000. Fakamālō heni ki he pule pea mo e kau ngāue ʻa e pangikē BSP, ke tokoni pea mo e ʻofa malava ai ke mau fakamafola atu ʻa e ngaahi ouau ʻa hono kātoangaʻi ʻo e senituli ʻa e Kolisi ko Kuini Sālote. ʻOku ʻi ai e fakamālō foki heni ki he kau kolisi tutuku ʻo e Kolisi Kuini Sālote ʻo e senituli pea mei ʻAmelika, ʻa ia ʻoku taki mai ai e palesiteni ʻa e kolisi tutuku ʻo ʻAmelika. Fakamālō atu ʻi he tokoni pea mo e poupou mai ki hono fakamafola ʻetau ngaahi ouau ʻo e senituli, ke meʻa mai ki ai e Tonga kotoa, kae pehē foki kiate kinautolu pea mei tuʻapuleʻanga. ʻA ia ko e ngaahi tokoni ia, kae malava ke tau kau fakataha, ke ʻoatu ʻa e paʻake pangai lahi kiate koe, fē pē ha feituʻu ʻoku ke ʻi ai, ke tau kau fakataha mo e polokalama ko ia ʻo e hoʻatā ni. Meli? Mālō ʻaupito ē Kevini, pea fakamālō ai pē foki ko e poupou ki he fakamafola, mei he ngaahi kupu fekauʻaki ko ia ʻoku tau kau fakataha atu ai ʻi he houa ni. Pea ʻoku kei fakakakato pē ʻa e fakanofonofo e houa ko eni. Hangē pē ko ia ʻoku tau kau fakataha mai ai he fakanofonofo, he ngaahi kupu, ngaahi kau taki e fonua, ko e houʻeiki nōpele, pehē foki ki he houʻeiki minisitā, pea mo e kinautolu e ngaahi tafaʻaki kotoa pē ʻoku tau fekauʻaki ai ʻi he anga ʻo hono fakahoko ʻo e kātoanga ko eni ʻoku tau ʻi ai ʻi he ʻaho ni. ʻA e kātoanga ko eni, ko e kātoanga mamalu foki ʻo e ʻaho ni he ʻoku fakahoko totonu ai ʻa hono fakaʻilongaʻi ko ia ʻo e ʻaho. ʻA ia ʻoku fakaʻilongaʻi ki ai e ouau ʻo hano keke, ʻe toki fakahoko pē ia ʻi he konga loto ko ia ʻo e polokalama. Pea ʻi ai leva e konga, ka ko hono hivaʻi ia ʻo e talamonū makehe ia ʻa e kolisi. ʻOku hivaʻi pē he kolisi, ʻa ia ʻoku maʻimoa foki ai ʻa e kiʻi taʻahine pilinisesi, ko Pilinisesi Halaevalu Mataʻaho Tukuʻaho. ʻOku ne maʻimoa foki he kolisi ʻi he lolotonga ni, ʻa ia ʻoku ne maʻimoa he kalasi ua international, Form 2 international, ʻo e kolisi ko Kuini Sālote. Ka ko ia, hangē pē ko ʻeku lave, ko e hāʻele. ʻOku hāʻele ʻa e malaʻe Pangai ʻi he lolotonga ni, hāʻele lalo pē. Fou mai mei he tafaʻaki ko ia mei Fangauta, mei he palasi fakatuʻi. Tafaʻaki fakatokelau ia, tafaʻaki fakahihifo ia ʻo e malaʻe ko Pangai, ʻoku ne hāʻele mai ai. Mo e taʻahine kuini, Kuini Nanasipauʻu, pehē foki e kau fakafeʻao mei he kau tau ʻa ʻEne ʻAfio, ko e kau polisi Tonga. Ka ko hono talitali ʻi heni, ʻi Pangai, ʻa e Hau ʻo Tonga, Taufaʻāhau ko Tupou Ono. Tupou Ono, ʻoku hāʻele ʻa Pangai, ʻi he kātoanga ʻo e senituli ʻo e kolisi ko Kuini Sālote. Pea mo e mokoi ʻa e fale ʻo e tuʻi ʻi he faingamālie ʻa e fakakoloa ʻo e maʻimoa ko eni ʻa e kolisi ko Kuini Sālote. Ko e ʻAfioʻanga Tēniti Heilala ʻoku fakakoloa ʻaki ia ʻa e ʻafioʻanga mo e taumafa ʻo e hoʻatā ni. Ko ʻEne ʻAfio Kingi Tupou Ono, ko e taʻahine kuini Nanasipauʻu ʻi he tēpile taumafa ʻafioʻanga, kae kamata e polokalama. Hangē ko ʻenau lave ki ai, fasi fakafonua, ka tau hoko atu. Mālō mo meʻa hifo. Tapu mo e ʻafio ʻa e ʻOtua, ʻoku ne ʻafio ʻi hotau lotolotonga. Tapu ki he Hau ʻo Tonga, Kingi Tupou Ono. Tapu ki he Taʻahine Kuini, Kuini Nanasipauʻu. Tapu ki he Pilinisi Kalauni, Tama Pilinisi Tupoutoʻa ʻUlukālala. Tapu ki he Pilinisesi Kalauni, Pilinisesi Sinaitakala Tukuʻaho. Tapu ki he Pilinisesi Lātūfuipeka Tukuʻaho. Tapu ki he Taʻahine ko Lupepauʻu Tuita Taione mo e Fuifuilupe. Tapu kia Pilinisi Tāufaʻāhau Manumataongo Tukuʻaho mo e Tulutulu Mafua ʻo e Fuʻu Toa ko Hangai Tokelau. Tapu kia Pilinisesi ʻOfeina Fakafanua. Tapu kia Nōpele Tuʻivakanō mo e Houʻeiki Nōpele ʻo e fonua. Tapu atu Uhi mo Haʻa Matāpule. Tapu ki he ʻEiki Palēmia ʻo e Puleʻanga Tonga, Lord Fakafanua, mo e Houʻeiki Minisitā ʻo e Kapineti. Pea tapu mo e kau fakafofonga ʻo e Fale Alea ʻo Tonga. Tapu ki he Tangataʻeiki Palesiteni ʻo e Siasi, Faifekau Toketā Tēvita Havea, Faifekau Toketā Tuʻipulotu Kātoanga, mo e kau taki lotu ʻoku mou meʻa heni. Tapu mo e Sekelitali Lahi ʻo e Siasi, mo e kau faifekau hono kotoa. Tapu atu kiate kimoutolu ʻa e kau ako tutuku kotoa pē ʻo e Kolisi Kuini Sālote, kuo mou lava mai mei he ngaahi fonua muli mo Tonga ni foki. Tapu atu ki he kau ʻaʻahi, ngaahi kaungāmeʻa, pea mo ha sola mo ha vūlangi ʻoku ʻi Malaʻepangai ʻi he ʻaho fakakoloa ni. Kae ʻatā ke kamata ʻa e ouau taumafa ʻo e ʻaho. May I acknowledge the presence of the British High Commissioner, His Excellency Philip Malone, and the presence of all foreign dignitaries. We acknowledge friends who have historical and familial ties with Queen Sālote College and non-Tongan partners, local, and those who have traveled great distances to be with us for the celebration of the 100th year of Queen Sālote College. ʻUhi, fakaʻatā mai ke kamata ʻa e ouau taumafa hoʻatā ʻo e ʻaho ni. Te u fakaafeʻi ʻa e faifekau Samiuela Tai, ʻa ia naʻe faifekau ʻi he Kolisi Kuini Sālote ʻi he 2015, ke ne kamata ʻa e taumafa ʻo e ʻaho ʻaki ʻa e lotu. The royal luncheon will begin, and I invite the Reverend Samuela Tai, who was chaplain at Queen Sālote College in 2015, to conduct the opening prayer. Kole atu ki he kau ifi, ko e himi ko e 468, veesi ʻuluaki pē pea fakaʻēmeni. Ko Sīsū kuo pau moʻona ke tuʻi fakaleveleva. ʻE punou pē ki ai kotoa ʻe he faʻahinga mo e lea. ʻOtua Māfimafi, ko e Tamai pea mo e ʻAlo pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Ko ʻImanuela ho huafa, ko e ʻOtua ʻoku ʻafio ʻi homau lotolotonga. ʻIo, ko e fauniteni koe ʻo e lelei kotoa pē. Hokohoko hoʻo foaki ki he meʻa moʻui ʻe lave ai pē kimautolu, ko e kainanga ʻo e fonua. ʻIo, ko māmani ʻoku fonu ʻi he ʻofa ʻa e ʻAfiona. Kei tuʻu pē ʻa e fakamaʻunga ia, ko e ʻOtua mo Tonga ko ia homau tofiʻa. ʻIo, ko e ʻaho ni ʻoku talanoa ki ai ʻa e ʻIpiseli ʻa Paula, kinautolu ʻoku ʻofa ki he ʻOtua ʻoku fengāueʻaki ʻa e ngaahi meʻa hono kotoa pē maʻa nautolu lelei. Ko e lelei ʻatautolu, ko e lelei fakalūkufua ʻo Tonga monūʻia. ʻOtua Māfimafi, ʻafio ʻa Tupou ʻi Pangai, koeʻuhi ko e feitaumafa ʻo e ʻaho ko eni. Kau mai e Taʻahine Kuini Nanasipauʻu Tukuʻaho, pehē ki he Pilinisi Kalauni, kau mai e Fale ʻAlo, pehē ki he Palēmia, kau mai Houʻeiki, pea pehē ki Haʻa Matāpule. Kau mai e Tangataʻeiki Palesiteni, Siasi Uēsiliana Tauʻatāina Tonga, kau mai e kau palesiteni mo e kau taki lotu, kau mai e puleako, kau mai e houʻeiki kolisi tutuku, mo kinautolu kotoa pē ʻoku nau ʻi heni he ʻaho ko eni, ʻoku napangapanga mālie e meʻa kotoa pē, tokonaki ʻe Sihova ʻa e ʻaho ko eni, ke tau hākahaka ai mo fakafiefia. ʻOtua Māfimafi, mau hanga atu mo e feitaumafa ʻa e hoʻatā ko eni, leo ange mo ia ko e fofonga tāpuaki fakalaumālie. Ka taumafa ʻa e Tama Tuʻi, kau mai e Taʻahine Kuini mo e Fale ʻAlo, pea toʻo ai hamau ʻinasi, fakakakato ʻaki e ngaahi fatongia kotoa pē lolotonga ni, kau mai e ngaahi fatongia ʻoku hanga mai na. Mau lotu mo kole e ngaahi meʻa ni huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko e ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Fakamālō ki he tangataʻeiki faifekau, Samiuela Tai, ke fakahoko ʻetau lotu, pea kuo ʻatā ʻa e taumafa mo e ʻilo hoʻatā. Honored guests, lunch is now being served. Please go ahead and enjoy your lovely, delicious Tongan meal. While you are starting to enjoy your meal, let me outline briefly some important matters. Should the earthquake siren sound, we will evacuate to Moʻunga Sia, which you must ask the Tongan sitting next to you as a way of introduction where Moʻunga Sia is. But it is literally at the T-section corner behind the Royal Palace. We will walk quickly, but not run. We will not panic, thank you kindly. Medics and service tents are available at the ocean side. The restrooms are located behind you if you are at the front tables at the palace office, and there are also ones near the northern gates. If there is a sudden cut-off and you cannot hear my voice, it just means that the electricity has been cut off, and this is a usual occurrence in our small island. And if this happens, we will simply go through the program as written with some help of some non-verbal signatures. ʻUhi, kole atu ha ngofua ke tuku mai muʻa ʻe he tā meʻa ha kiʻi foʻi fasi ke fakaholo e taumafa, ke fakavelevela ʻaki hotau loto, koeʻuhi ko ʻetau tūʻuta moʻui mai ki he kātoanga senituli ʻa e Kolisi Kuini Sālote, ʻa e kātoanga ʻa e Fale ʻo Tupou, ʻa e Siasi, ʻa e Puleʻanga, ʻio ʻa e fonua. Pea hangē ko e maʻimoa ʻa e Taʻahine Kuini ʻo Tonga kuo unga fonua, Kuini Sālote Tupou Tolu, tulou atu ʻuhi, ʻi heʻene faʻu ʻa e māʻuluʻulu ʻo e Kolisi Kuini Sālote. Tukuange pē tala ʻo Loʻau ki he fakafeangai ʻo e hau, hehenga siʻete fakakaukau ʻo fekumi naʻa maʻu ha feau ʻo e loto kuo kafo he manatu he ʻaho ni mo hono feingatau. ʻIo, ko taulaʻeiki ia ʻo Kuini Sālote ʻi he hoʻatā ni, kuo kafo ʻa e loto ʻi he manatu, he kuo maʻu e feau, pea ko e feau ʻoku maʻu ʻi he taʻu ʻe 100, pea ko hono feingatau ia. Ko ia, tuku muʻa ke kole ki he kau tā meʻa ke tā mai ha kiʻi fasi kimuʻa pea tau hoko atu ki he polokalama, ʻi he polokalama. Kau mou lolotonga meʻa mai ki heʻetau kau fakataha ʻi he fakamafola ʻo e kātoanga ʻo e senituli ʻa e Kolisi ko Kuini Sālote mei he malaʻe Pangai. Mau mou meʻa ki ai, ko e taimi ni ʻoku lolotonga fai leva ʻa e tā e hiva ko eni, holo e taumafa mo e fakameite. Kae fakanofonofo leva ʻa e langituʻa ʻo e maʻimoa ʻa e ako ko Kuini Sālote. Ko e fakameite ia. Ko e maʻimoa ia ʻa e Taʻahine Princess Halaevalu Mataʻaho Tukuʻaho. Ko e fakameite pē ia ʻe taha. ʻo e taumafa ʻo e kātoanga. Pea ko hono langituʻa eni ʻoku nau fakanofonofo he taimi ni mei he Kolo Kakala. Tau kau fakataha ai ʻi he houa ko eni. Pea aoao ia mo e ngaahi talēniti ʻa e kau punake ʻo e fakahoko ʻo e fakameʻite. ʻOku ou laveʻi ʻoku ʻi ai pea mo e fānau ko ia ʻa e Kolisi Takuilau. Nau hangē ko ʻenau lave ki ai mei loto muʻa, ko e langituʻa ia ʻo e fakameʻite. Ka ko e tau kau fakataha ia he houa ko eni. Ko e fakameʻite pē ia ʻe taha, ko e maʻimoa ia ʻa e Kolisi ko Kuini Sālote, ʻa ia ʻoku maʻimoa ai ʻa e Taʻahine Pilinisesi, kiʻi Taʻahine Pilinisesi Halaevalu Mataaho Tukuʻaho. Kimuʻa ai ʻe fakahoko ʻa e lea talitali. ʻA ia ko e lea talitali ʻi he polokalama ko e puleako ʻo e kolisi, ko Faifekau Sela Taufa Latai Lakepa. Ko e lea talitali pea hoko leva ai e fakameʻite, hangē ko ia ko e tuʻu e polokalama. Pea ko ʻene hili ko ia e fakameʻite ʻe fakahoko leva ai ʻa e lea ʻuluaki ʻo e kātoanga. Lea ʻo e ʻuluaki kaveinga ʻo e kātoanga, ko e fakafetaʻi. Hangē ko ē naʻe kiʻi ongona ʻanenai, hono fakaʻilo ʻanenai, ʻe fai ia ʻe he Sea ʻo e Kōsilio ʻo e Kolisi Kuini Sālote, ko Sinaitakala Lolomanaʻia Tuʻitahi. Fiefia ke fakaafeʻi ʻa e puleako lolotonga ʻa e Kolisi Kuini Sālote, Faifekau Sela Latai Lakepa, ke ne fakahoko ʻa e lea talitali. Allow me to invite the Principal of Queen Salote College, Mrs. Sela Latai Lakepa, to kindly conduct the welcoming speech. Tulou atu, pea ʻoku ou kole ke u hūfanga ʻi he fakatapu kakato kuo ʻosi aofaki he fakataukei polokalama ʻo e haʻofanga ni, kae ʻatā ke u fakafofongaʻi atu ʻa e kolisi lolotonga ʻi he talitali loto māfana kimoutolu hono kotoa ki he houa taumafa hoʻatā ʻo e ʻuluaki ʻaho ʻo e kātoanga senituli ʻo e Kolisi Kuini Sālote. Kimuʻa ia ʻoku ou tomuʻa fakahā ʻa ʻeku fakaʻapaʻapa ki he kelekele tupuʻa ni, ko e pangai ia ʻo e hau, ʻoku meʻa pē ai ha taukei mo e ʻiloa. Ko e ʻaho ko eni ʻoku ʻuʻua ai pangai ʻa e moa kehe. Ka ʻoku ou hūfanga pē ʻi he lotu lelei naʻe tali he ʻuluaki fā. Lave monū ai ʻa Tonga. Pea ʻoku ou unga pē he fatongia mo e fiefia ʻo e senituli. ʻUhi ʻoku kamokamo pea fetapaki, pea fefanafanahi ʻa e kau māmāloa ʻo e Kolisi Kuini Sālote, teki faiva ʻa hono loumaile, pea manongi ʻa e kakala ʻo e ʻapi ko Kolisi Kuini Sālote ʻi he ʻaho kae ʻumaʻā e tahaʻi momeniti fakahisitōlia ʻoku lave monū ai ʻa Tonga. Ko e pātapata ʻo e ʻaho ko eni, koeʻuhi ko e finangalo lelei ʻa ʻEne ʻAfio Kingi Tupou Ono ke ʻafio ʻi he malanga fakafetaʻi ʻo e senituli, pea ke hāʻelea e taumafa hoʻatā ʻo e ʻaho ko eni. ʻIo, ko e fakamaʻunga ia ʻo e kātoanga ʻeiki ni, ko e laʻā ʻoku huluhulu ʻi he ʻotu Tonga, he ʻoku taʻimālie ʻa e fonua ʻi he toutai ola naʻe fai ʻi he ʻuluaki fā. ʻIo, ʻo tuʻu holoaki ai mei he kuonga ki he kuonga ʻa hono fakahake mei moana ʻa e maama ʻo e ako mo e poto maʻa Tonga. Pea siutaka ai ʻa e hau ʻo Tonga ke fakaaka loloto ʻa e ako, pea ke fakatupulaki ʻa e ʻilo maʻa hono kakai. Pea lave monū ai ʻa e kakai fefine ʻo Tonga ʻoku ako ʻi he Kolisi Kuini Sālote. Ko e fiefia ia mo e pātapata ʻo e ʻaho ko eni. ʻOku haka ʻi he langi kuo tau ʻa e loto ʻo e tokotaha kotoa pē ʻi he kolisi lolotonga, ʻa e houʻeiki kolisi tutuku kae ʻumaʻā hono kau ʻaʻahi. Koeʻuhi ko e ʻafio tonu heni ʻa e Hau ʻo Tonga. Ko e fakahohaʻa mo e talitali ʻo e ʻaho ko eni ko e talitali loto māfana. Pea neongo ko e finemotuʻa taʻeʻiloa ʻoku fakahoko ʻa e talitali fiefia ʻo e ʻaho ko eni, ka ʻoku ongona atu ʻi he fakahohaʻa lea ʻo e ʻaho ko eni ʻa e kau puleako naʻa nau muʻaki ʻa e fatongia mei he 1926, Miss Blamires, hoko mai ai kia Miss Dilys Rowlands mo hono kau puleako, hoko mai ai kia Miss Barbara Port Murray, kae ʻumaʻā e puleako Tonga ko Meleʻana Puloka, ʻi ai mo hono kau tiuta lahi, ʻi ai mo hono kau tiuta mo hono ngaahi toʻu ako, kuo nau taʻataʻalo mai ʻi he ʻaho ko eni. Pea ʻoku ou kole atu, fakamolemole, ʻoku ou fakafofongaʻi atu ʻa e talitali mo e fakamālō ʻo e taʻu ʻe 100 kuo hili. ʻA kinautolu kotoa pē ʻa e kau kolisi tutuku mo e maheni. I warmly welcome all our distinguished guests and friends of the college on this most historic occasion to Malaʻe Pangai, the royal estate, which has been kindly allowed for us to hold the celebration of today. Welcome. Welcome to the festivities of this afternoon. And let us celebrate in the goodness of our Lord for bringing together this wondrous school, the vision of His Majesty King Tupou I, royalty, and all of those who have supported the school. We hope that you enjoy your time today and the many festivities and events that will follow. Fakafetaʻi, pea ʻoku ou fakatauange, fiefia e taha hono kotoa pē ʻi he talitali māfana ʻo e hoʻatā ko eni. Leveleva he kau tatau atu. Fakamālō ki he puleako ʻi he fakahoko ʻo e lea talitali. Huhi, ʻoku hoko atu ʻa hoʻo kātoanga ki he maʻimoa fakameʻite ʻo e ʻaho. Pea fakahoko ia ʻe he kiʻi taʻahine Pilinisesi Halaevalu Mataʻaho Tukuʻaho. Ko e kiʻi taʻahine ako lolotonga ia. Pea kuo ongoʻi ʻe Taulaʻeiki ko Kuini Sālote mo e ako tutuku mo e ako lolotonga, kuo vela homau loto. Moʻoni e maʻimoa, sino ni kuo teki, pea pōlepole faiva. Te u hila ki Tapana, ʻoku kamo ai ʻa e ʻuhila. Pea fisi ai ʻa e naua ʻi he tokelau afuhia. Kuo ʻau e fanga tapu, tuku ke maʻu, naʻa ke tafia. Pea ʻoku ʻi heni ai ʻa e Kolisi Tā Kuilau, pea mo e Kalapu 402 Uhi, ke na fai fatongia ʻi he ʻaho ni. The first entertainment item for today's royal luncheon is performed by Her Royal Highness Princess Halaevalu Mataʻaho Tukuʻaho, who is currently Form 2 international student at Queen Sālote College, enrolled in an academic program in which Queen Sālote College is working in close partnership with Methodist Ladies College in Sydney. Huhi, ko e fakameʻite ia ʻo e ʻaho. Taʻahine ko Pilinisesi Halaevalu, Mataʻaho, Tukuʻaho. Fakafetaʻi ʻemau koloa. Tulou atu ai pē pea ko e taimi ni ʻa e fakameʻite tauʻolunga e kiʻi taʻahine Pilinisesi Halavalu Mataʻaho Tukuʻaho, pea kuo holo ʻi Tonga ʻa hono ngaahi pale. Ko e muʻa e fakapale naʻe fakapale ʻe he Palēmia, ʻe he Nōpele Fakafanua. Pehē foki kia e Pilinisesi Kalauni, Pilinisesi Sinaitakala Tukuʻaho. Ko e taʻahine Pilinisesi Lātūfuipeka Tukuʻaho. Pea mo e Fale ʻo Tuʻi. Ka ko e ngaahi pale ia kuo tuku ki he fakameʻite ʻo e hoʻatā ni pea ʻoku fakaʻofoʻofa ʻa e hā ʻo e ngaahi pale ʻenau fola ʻi he meʻaʻanga ʻo e tauʻolunga. Ko ʻEiki Leanahola Vahaʻi ʻoku fakafeʻao pē ʻi he fakameʻite tauʻolunga, pehē pē foki e taʻahine Pilinisesi Lātūfuipeka Tukuʻaho. Ko e ʻaho māfana, pea mo e fiefia. Pea ʻoku te vakai holo pē kita heni he ngaahi tafaʻaki ko ia ʻo e ngaahi tēniti ʻo e ʻilo. ʻOku fakataupasi holo ai pē ai e kau kolisi tutuku ia mo e kinautolu he māfana pē ʻi he fakameʻite ʻo e kātoanga ʻo e senituli. Ka ko e houa taumafa ʻo e ʻaho ʻoku fakaʻilongaʻi ai ʻa e senituli. ʻUhi, ko e fakameʻite ia ʻo e ʻaho, taʻahine ko Pilinisesi Halaevalu Mataʻaho Tukuʻaho. Fakafetaʻi ʻemau koloa. Fakamālō heni ki he Kalapu 402, kae ʻumaʻā e Kolisi Takuilau, ʻi he fakaʻeiʻeiki ʻo e fatongia. DJ Taʻimahaki ko Ngaʻifasi, ke lava atu ʻaki ʻe he Kolisi Takuilau, kae ʻumaʻā e Kalapu 402, ki honau nofoʻanga. Lolotonga foki eni ko e taʻahine fakameʻite, ʻe meʻa atu ai pē ki he tēpile ʻe taumafa ʻoku ʻafio ai ʻa e Hau, ʻe Fekita. ʻE huʻi atu ai pē hono ngaahi pale ʻi heʻena ʻafifio. ʻE hili foki eni ʻe toe kau pē e taʻahine Pilinisesi ʻi he hono hivaʻi ko ia ʻe he kolisi ʻa e talamonū makehe. Ko e hiva ko eni ko e fakalea pē ko e birthday. Ka ʻoku ko e faʻu makehe pē ia. ʻA e toki hivaʻi pē ke mou meʻa ki ai. ʻE lolotonga hono hivaʻi. Pea ka hili ia, ʻe toe maʻimoa ai pē e taʻahine Pilinisesi, ʻa Halaevalu Mataʻaho Tukuʻaho, ʻi he faiva ʻoku ne fakaʻilongaʻi ai ʻa e houa taumafa mo e fakalāngilangi ʻo e kātoanga, ka ko e māʻuluʻulu ia e Kolisi ʻo Kuini Sālote. ʻA e tala ʻo Loʻau. ʻI ai pē foki mo e ouau ʻo e keke, hangē ko ʻenau lave ki ai, ka ʻoku fakavelevela pē ʻa e māfana ʻo e ʻaho mei he ngaahi tuliki kotoa pē ʻo e malaʻe ko Pangai, ʻoku ʻi ai e kolisi tutuku ʻoku nau tuʻu ki ʻolunga ʻo tauʻolunga pea mo e fiefia. Lolotonga e mātuku, meʻa mai e taʻahine Pilinisesi, koeʻuhi ke toe hoko atu e Fakamaʻu ko ia ki he hoko atu ʻo e ngaahi fakameʻite ʻo e kātoanga. Pea ʻoku māfana e kolisi tutuku kotoa pē, pea mo e Tonga kotoa pē ʻoku kau ʻi ai hano kaunga ʻi he kātoanga ʻo e senituli. Kae kehe ko e lolotonga ni ʻoku kei fakavelevela pē. Kae kehe ko e tā meʻa, kae hiki e ngaahi koloa ʻe pale, ʻe fakakoloa ʻaki e fakameʻite ʻo e ʻaho. Tau hoko atu Uhi ki he polokalama, pea te u kole ai ki he Sea ʻo e Kōsilio ʻa e Kolisi ko Kuini Sālote, Sinai Tuʻitahi, ke ne fai ʻa e lea ʻo e kātoanga fakafetaʻi ni. I will ask Mrs Sinai Tuʻitahi, Chair of the Queen Sālote College Board, to conduct the keynote address. ʻOku ʻauha hoku kakai ko e masiva ʻilo. Uhi, ʻoku ou kole ke u fakamalumalu atu ʻi he talaʻofaki kakato ʻo Pangai, kau hao atu hē ke fakafofongaʻi ʻa e Taʻahine Kuini mo e Kōsilio ʻa e Ako Lolotonga, kae ʻumaʻā ʻa e Puleako mo e kau ngāue kotoa, ke fai ha fakafetaʻi. ʻI he mokoi ʻa e Tama Tuʻi ke fokotuʻu ha ngaahi kōsilio pule ʻo e ngaahi ako ʻa e Siasi, naʻe lava ke fokotuʻu leva ʻa e Kōsilio ʻa e Kolisi Kuini Sālote ʻi ʻAokosi 2024, ke hoko ko e sino ngāue ʻoku falala ki ai ʻa e Puleako ke fakapapauʻi ʻoku silaki vai he folau e vaka ʻo e Kolisi Kuini Sālote, pea ke kei tuʻuloa ʻa e tuʻoni tolu ʻo e moʻui ʻa e fānau ako, ko e sino, ʻatamai, mo e laumālie. Koeʻuhi ko e siʻi ʻo e ivi, kuo pau ke faʻu ʻe he Kōsilio ha palani ngāue fakapotopoto, pe ko e strategic plan, ke huluhulu e fononga mo potongi e ngaahi koloa, paʻanga, kau ngāue ʻe fiemaʻu, ke fakapapauʻi ʻe kei hokohoko lelei atu ʻa e fononga ʻa e Kolisi ko Kuini Sālote ki hono ua ʻo e senituli. Pea ʻoku kei tuʻu tafaʻaki foki ʻa e kolisi tutuku ke fai ha tokoni ʻo ka fiemaʻu. Kuo lava hono foʻu e palani fakapotopoto ʻa e kolisi ki he taʻu ʻe tolu ka hoko mai, mo ha ngaahi taumuʻa ke aʻusia e lelei taha ʻi he moʻui fakasino, fakaʻatamai, mo e fakalaumālie. Kuo lava ke fokotuʻu e Foomu ʻInitanesinolo he 2025. Kuo lava foki mo e ngaahi tuʻutuʻuni ngāue pe policies fekauʻaki mo e fakalele ʻo e ako, mo hono fakakakato ʻo e ngaahi fiemaʻu mei he silapa sivi ʻa Niu Sauele. Pea ʻe kei hokohoko atu hono muimuia e palani ngāue ni ke aʻusia hono ngaahi taumuʻa. Ko e kaveinga foki ʻo e kātoanga 100 taʻu ʻo e Kolisi Kuini Sālote, ko e fakafetaʻi, fakahōifua mo e tukupā. Ko e ʻaho ni, ko e ʻaho ʻo e fakafetaʻi. Ko e fakafetaʻi ki he ʻOtua Māfimafi, ʻi heʻene ʻomi ʻa e lotu mo e folofola ki Tonga. Pea ne ʻomi ai mo ha kau misinale ke tokoni ki hono fakamaama e kakai ʻo e fonua ni. ʻOku tau toe fakafetaʻi ki he ʻOtua Māfimafi, ko ʻene fakafinangaloa ʻa e ʻUluaki Fā, ʻo ne langi mamaʻo ke taulua māhanga e lotu folofola mo e maama fakaʻatamai, ke ʻinasi ai hono kakai. ʻOku tau toe fakafetaʻi, naʻe ʻikai ke ngata pē ʻene tokanga ke ako e houʻeiki tangata, ka ne toe tokanga ke akoʻi mo haʻa fafine foki. Ko e ʻaho ni, kuo tālangaʻi fakamāmani lahi ʻa e kaveinga ki hono hakeakiʻi ʻa haʻa fafine. Ka ko Tonga, ko e senituli e ako ʻa hono kakai fefine. Tangane Maʻimoa Ola. ʻOku tau fakafetaʻi, naʻe ʻi ai ha ngaahi kuini naʻa nau poupou kakato ki hono fokotuʻu e Kolisi Kuini Sālote. Kuini Sālote Lupepauʻu, ko e ʻohoana ʻo Tupou ʻUluaki, ʻa ia ʻoku fakahuafa ki ai ʻa e kolisi ni. Pea ki he laʻā kuo unga fonua, Kuini Sālote Tupou Tolu, ʻi heʻene poupou kakato ki he kolisi. Naʻa ne toutou hāʻelea maʻu pē ʻa e kolisi, ko ʻene poupou kakato ki he fakalakalaka ʻo e ako. ʻOku tau toe fakafetaʻi, ko e hokohoko atu ʻa e poupoua ʻo e kolisi ʻe he Taʻahine Kuini kuo unga fonua, Kuini Halaevalu Mataʻaho, ʻi heʻene hoko ko e Palesiteni Lahi ʻo e Kolisi Tutuku, ke fai e ngaahi ngāue ke tokoni ki he kolisi lolotonga. ʻO kau ai hono langa foʻou ʻo e fale fakatahaʻanga ʻo e kolisi, pea pehē ki he fale mohe, ne fetongi ia ʻi he 1980 tupu. ʻI he fononga mai ʻa e kolisi, ne toutou liliu ngeʻesi mai e kiʻi unga, he kumi ha mafua tuha mo e kuonga. ʻI he sivi fakapuleʻanga mo e silapa, teuteuʻi ʻo e kau faiako, nāunau ako, fale ako, mo e tekinolosia. ʻOku tau toe fakafetaʻi, koeʻuhi ko e Taʻahine Kuini ʻo e Taloni, Kuini Nanasipauʻu, ʻi heʻene fakataulama tonu ʻa e ngaahi ngāue tokoni ki he kolisi lolotonga. ʻI hono fakatau ʻo e fale ʻo e Pangikē Tonga ʻi he 2007 ʻi he Hala Lēlue, ke nō atu ha ngaahi ʻēlia ai, ke maʻu ai ha sēniti, ke tokoni ki he ako lolotonga. ʻIkai ke ngata ai, ka naʻa ne takimuʻa ʻi he palani taʻu 10, ko e hala fononga ki he senituli, mei he 2016 ki he 2026, ʻo langa ai e fale māhanga ko Kuini Halaevalu Mataʻaho mo Kuini Nanasipauʻu, maʻa e kau faiako mo e faleʻi ki he fānau ako. Hoko atu mo hono fokotuʻu ʻo e International Class ʻi he 2025. Pea tā tukuʻaki hono fakaleleiʻi ʻa e ngaahi fale mohe, fale kai, mo e ʻapi ko Pētani, ke tuha mo e fiemaʻu ʻa e kuonga. ʻOku tau fakafetaʻi, ko e tuʻu tafaʻaki maʻu pē ʻa e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga ʻi he taʻu ʻeni ʻe 100, ke poupou ki he fakalakalaka ʻo e ako ʻi he Kolisi Kuini Sālote. Kuo tuʻu holoaki mai hono akoʻi e fefine kakato ʻi he kolisi, ʻa e sino, ʻatamai, kae meʻa tēpū e laumālie. He ʻoku tokanga lahi ʻa e Siasi ki he moʻui taʻengata ʻi he tui ki hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi mo e fakatomala. ʻOku tau fakafetaʻi ki he ngaahi puleʻanga muli mo e ngaahi siasi tuʻapuleʻanga ʻi he fai tokonia e kolisi ʻi he ngaahi tokoni kehekehe. Pea ʻoku tau toe fakafetaʻi kuo hoko ʻa e kau tutuku ʻo e Kolisi Kuini Sālote ko e ngaahi tuʻunga maama ʻo fai fua ʻi he ngaahi fāmili, ʻi he lotu, ʻi he pisinisi, ʻi he ako, ʻi he puleʻanga, mo e ngaahi tapa kehekehe ʻo e moʻui. Mālie e Kolisi Fefine, ka ko e ʻEiki pē. Ko hono fakakātoa ʻo e fakafetaʻi, ʻoku tau lea fakataha pea mo e tangata fatu Saame. Ka ne taʻeʻoua hoʻo kau mai ʻe Sihova, heʻikai aʻu mai ʻa e Kolisi Kuini Sālote ki hono 100 taʻu. ʻOku ʻikai ha pōlepole, ka ko e tukupā ke hoko atu, ʻo hiki mei he kelesi ki he kelesi. Ko e kolōlia mo e lāngilangi ʻoku ʻa e ʻOtua tokotaha pē. Ko e kau kaunanga taʻeʻaonga pē kimautolu, kuo mau fai pē ʻa e meʻa naʻe totonu ke mau fai. ʻOua naʻa mautolu ʻEiki, ʻoua naʻa ʻamautolu, kae tuku ʻa e kolōlia mo e lāngilangi ki he huafa pē ʻoʻou. Leveleva kau tatau atu. ʻUhi, kole pē ha kiʻi miniti ʻe taha, ko e ʻuhinga ko e kau muli ʻoku ʻi hotau lotolotonga. Today, we gather in gratitude as we celebrate the 100th anniversary of Queen Sālote College. We first give thanks to God for His guidance and for the blessings that have allowed the college to grow and serve generations of students. We also acknowledge the support of the Tongan monarchy, the Free Wesleyan Church, and many partners and supporters who have contributed to the development of the college and the education of women in Tonga. As the college moves forward, we have a strategic plan for continued improvements, aiming to strengthen the education of students in body, mind, and spirit. Today, we celebrate the achievements of the many graduates who have served their families, church, and nations, and we give all glory to God for the success of the past 100 years. I thank you. Fakamālō ki he Sea ʻo e Kosilio ʻa e Kolisi Kuini Sālote ʻi he fakahoko ʻa e lea ʻo e kātoanga. ʻUhi, fakamolemole kau poaki atu ʻa e kolisi lolotonga ke nau lava mai muʻa, lolotonga ko ia ʻoku kole ki he tā meʻa ke tā mai, koeʻuhi ko e fatongia hoko kuo pau ke nau ʻi loto. Ko ia ʻoku ou kole fakamolemole atu ʻuhi, tuku muʻa ke lava mai e kolisi, pea ʻoku ou kole atu ki he kau faiako ke tataki mai ʻetau fānau ke fakanofonofo. Mālō. Tau lolotonga kau fakataha atu ai pē ʻi he holo e taumafa, ko e ngaahi fakameʻite ia ʻo e ʻaho. ʻA e taumafa hoʻatā ʻo e ʻuluaki ʻaho ʻo e kātoanga ʻo e senituli ʻa e Kolisi ko Kuini Sālote ʻi heni malaʻe Pangai. Pea ʻoku māfana, fakamāfana ki he tapa kotoa pē, houʻeiki kolisi tutuku, pea mo e kau ʻū fakaafe ʻoku tau lōnuku ʻo kau fakataha ʻi he maʻalali ʻo e ʻaho mahuʻinga ko eni. ʻOku lava mai e tokolahi mei tuʻapuleʻanga ke nau kau ʻi he faingamālie ʻo e kātoanga tā tuʻo taha kuo tau aʻusia ʻi he tau pehē pē ko e senituli ko eni, ʻi he makamaile ko eni ʻo e taʻu 100 ʻa e Kolisi ko Kuini Sālote. Lolotonga ni ʻoku fakanofonofo e faiva e kolisi, ʻe fakahoko foki ʻa hono hivaʻi ʻo e hiva talamonū. Pea hoko atu ai pē, ka ko e ouau ʻo e keke, hiva ai e talamonū, pea hoko atu ai pē māʻuluʻulu ʻa e tala ʻo Loʻau. Māʻuluʻulu ia ʻetau kau fakataha ai. ʻE ke kau he kau kātoanga ʻoku nau ʻaʻahi mei he ngaahi ʻotu muli, mei ʻAositelēlia, ʻo Makelesi Kavapalu Fasi. Makelesi, mālō mo ʻetau tau mo e fai fatongia ʻi hoʻomou lava mai ki he kātoanga. Fēfē hoʻo anga hoʻomou vakai, ʻoku mou aʻu mai ki he kātoanga, kuo kamata e kātoanga? Mālō ʻaupito Melie, maʻu faingamālie pea ʻoku ou kole ke u hūfanga he fakatapu. Kae ʻatā moʻoku ke fai ha kiʻi pōtalanoa he houa ko eni. Melie, talu pē ʻemau tūʻuta he malaʻe vakapuna Fuaʻamotu, ʻa ʻemau ongoʻi heʻemau vela māfana ʻi hono talitali kimautolu he kolisi tutuku ai. Hoko mai ai pē hono ʻo tufa takitaha kimautolu ki homau ngaahi ʻapi. Fuʻu tokangaekina ʻaupito pea nau siʻi ʻofa, ko e talu e tali folau mei he 1 hengihengi, lele ai pē ʻo aʻu ki he ʻaho mo e hoʻatā efiafi. Ko e mahalo ko e lava eni ha uike ʻe ua kakato ʻoku kei fai pē tali folau. Pea ʻoku tokolahi ʻaupito e ʻau kolo mai mo e siʻi folau mai ʻa e kau kolisi muʻa, ʻo aʻu ki he kolisi mui, pea mo e kolisi tutuku hono kotoa pē mei he ngaahi ʻotu muli, mei Pilitānia Lahi, ʻAositelēlia, ʻAmelika, Nuʻusila, Fisi mo Haʻamoa. Mo e ngaahi fonua, naʻa kuo ʻi ai ha fonua kuo ngalo ʻiate kita, ka ʻoku tokolahi ʻaupito, ʻaupito ʻa e kau kolisi tutuku Kuini Sālote ʻoku nau siʻi folau mai ki Tonga ni ke nau kau fakataha pea mo e kolisi tutuku ʻi Tonga ni, pea mo e Kolisi Lolotonga ʻi he kātoangaʻi ko eni e taʻu 100. Māfana ʻaupito homau loto, Melie, ʻi he kau mai ki he kātoanga ko eni, pea ʻoku mau fiefia, ko ia ko ʻemau kei maʻu e moʻui, pea heʻikai toe ngalo ia ʻi homau loto ʻi ha taimi. ʻIo, mālō, mālō ʻaupito e faingamālie ia ʻoku tau kau fakataha atu ai ʻi he talanoa ʻo e kātoanga ʻoku tau ʻi ai. Fokotuʻutuʻu mai ʻo e Kolisi Lolotonga, koeʻuhi ko ʻetau ouau hoko. ʻOku māfana pē ʻa e DJ ʻo toe hoko ua pē fasi. Ka ko eni ē Makelesi kuo mou aʻu mai ki he kamata e kātoanga. Hangē pē ko e fakamatala, mou tūʻuta mai ʻo fakanofonofo kimoutolu, mou ongoʻi, mou langilangiʻia. Ka ko eni ko e kātoanga ʻoku tau ʻi ai, pea ko e hokohoko atu e ngaahi ʻaho ko eni, e ngaahi fokotuʻutuʻu, e ngaahi polokalama ki he ouau ʻo e keke. ʻA ia ʻe fakahoko atu foki ia ʻe he tuʻunga finemātuʻa mei he kōmiti pule ʻa e kau ako tutuku. ʻE kamata ʻaki ʻa e ouau keke, ʻaki ʻa e meʻa mai ʻa e tamaiki Fale ʻAlo, ʻo Maʻimoa Lolo ʻa e maama ʻo e keke. Hili ia ʻe fai ʻe he ako lolotonga ʻa e hiva talamonū ʻo e senituli ʻo e Kolisi Kuini Sālote. Lolotonga ʻa e ngaahi fatongia ko eni, ʻoku ou kole atu ki he ngaahi mātuʻa, ʻe ʻikai ke ngofua ke fai haʻatau fakapale, ʻe toki lava ia ʻi he taimi ʻe toki fai ʻa hono fakaʻatā atu. Pea ʻe fakaʻosi ʻaki leva ʻa hono fakahoko atu ʻe he taha ʻo e finemātuʻa mei he kōmiti pule ʻa e ako tutuku ʻa e fatongia ʻo e keke. The next item will be the cake ceremony. It will be presented by members of the Executive Committee of the Queen Sālote College Ex-Students Association. It will begin with a candle ceremony by the royal grandchildren and proceed to a song of birthday congratulations sung by all the students here of Queen Sālote College, and it will end with the traditional presentation of the cake to their majesties. The cake ceremony. Kolisi Kuini Sālote, tokanga. Kolisi Kuini Sālote, tafoki. Kātoa, punou. ʻOtu nima, pea mo e ʻotu ono. Ko ʻeku angi atu pē, mo mou tuʻu ki he sea, pea mo e tēpile. Tokanga ʻotu nima pea mo e ono. Tokanga ʻotu nima pea mo e ʻotu ono. Teuteu, tuʻu. ʻUhi ʻoku ʻamanaki foki ke meʻa mai ki he hiva talamonū e kiʻi taʻahine pilinisesi. Pea ko ia ai ʻoku tau kole fakamolemole atu. Kae fakatatali hē ʻa e ouau ʻo e keke, koeʻuhi ke maau mai e kiʻi fakalaulaunoa ko ia, ko e kiʻi hiva happy birthday, ko e maʻimoa ia ʻa e kiʻi taʻahine pilinisesi ʻi he 100 taʻu. Ko e taimi ni foki ko e ouau ʻo e keke, Fuifuilupe ʻo Palasi pea mo e Tulutulu Mafua. Nautolu ia ʻa e Fale ʻAlo ʻoku nau maʻimoa ʻi hono lolo ʻo e maama ʻo e teʻelango. ʻE hoko atu ki ai e ouau. Kae hangē ko ia kuo fakahoko, hangē pē ko hoʻomou meaʻi naʻe kau foki, naʻe fakameʻite foki ʻa e kiʻi taʻahine pilinisesi Halaevalu Mataʻaho Tukuʻaho. Pea ʻoku teuteu mai ki he hoko atu ko ia e kātoanga. Pea ko ia ʻoku tau kiʻi tatali ai, ʻe maau mālie ʻa e teuteu mai ʻa e taʻahine pilinisesi ʻa Halaevalu Mataʻaho, kae toki hoko atu ʻa e ouau. ʻA ia ko eni ʻoku ou vakai atu ki he, ko eni ʻoku meʻa mai. Kātaki ako lolotonga. Ko e taʻahine pilinisesi eni, mou kātaki, tuētuē mai. ʻOku tutu e maama ʻo e teʻelango ʻe ʻAioema. Ka ko ena, ko ena kuo lolo e maama ʻo e teʻelango. ʻA ia ko e hiva talamonū ia. Ko e ouau ʻo e keke, ko e pula eni kuo tukuange. ʻOku tukuange e ngaahi falukunga pula, lanu pulū mo e lanu hinehina, ʻi he lolotonga ni ia, mei he fānau ako ʻo e kolisi, kuo nau ʻosi fakanofonofo ki he teu ʻo e faiva. Melie, ʻoku fakamāfana foki ʻete vakai atu ko e Pilinisesi Kalauni, Sinaitakala, Pilinisesi Lātūfuipeka, pea mo ʻEiki Lupepauʻu, pehē foki kia ʻEiki Fane Tupou Vavaʻu, mo Pilinisesi Sālote Pilolevu Tukuʻaho. Naʻa nau meʻa atu ko ena ʻo fai hono fakahoko ko ē ʻo aʻu ko ē ke fakafiefia pea fakalangilangi pea fakaʻofoʻofa e maʻimoa ʻa e kiʻi taʻahine ko Pilinisesi Halaevalu Mataʻaho kae ʻumaʻā e ako lolotonga. Fokotuʻutuʻu foki e māʻululu ʻe Melie pea ʻoku ʻi ai ʻeku manatu ki he ʻaneafi, ko e ʻuhinga ko mautolu ko eni toʻu tangata ko e Kolisi Muʻa, kolisi tutuku kotoa pē, naʻe ʻi ai pē kuonga ia, Melie, naʻe fakahoko ai e māʻululu, naʻe foʻi taʻu ʻe nima naʻa te kolisi ai, naʻa te kau ai he meʻa. ʻA ia ko ʻete sio atu ko eni ʻoku ʻaki e manatu ki he folahaka mo e hiva tatau pē ko ē naʻe mau ako ai ko ia pē eni, teuteu tatau. Fakaʻofoʻofa ʻaupito ʻete vakai atu ki he fuʻu lauiafe ko eni kātoa eni kolisi ko eni ʻoku nau fakahoko e fatongia ko eni. Fakafofonga he finemotuʻa ni ʻa e fatongia ʻo e Palesiteni ʻo e Kolisi Tutuku, kae ʻumaʻā e puleako pea mo e ako lolotonga. Houngaʻia homau loto he mau lave he monū ni. Ko e tumuʻaki ʻo e fakalāngilangi ʻo e ʻaho, pea mo e keke ʻo e senituli. Luva kotoa ia ki he Tama Tuʻi ʻo e Taloni, ko e mokopuna ʻo e Kolisi Kuini Sālote, kei hoʻatā mālie ʻa e laʻā. Ko ia ʻoku ou kole atu pē ha ngofua ke lava atu e finemātuʻa ʻo fakahoko ʻa e ngaahi fatongia. ʻI ai pē mo ʻemau fanga kiʻi ʻefinanga kehe, kae fakahoko fakalongolongo atu pē ia. Ko e keke fakalāngilangi ʻo e ʻaho, meʻa e tama ko Kingi Tupou Ono, ko e mokopuna tuʻi ʻo e Kolisi Kuini Sālote. Leveleva e fakahohaʻa. Check. Ko ia ko e fatongia ia ʻo e keke, Mele Pakileata Taulanga. Ko e mēmipa foki ia ʻo e kōmiti pule ʻa e Kolisi Kuini Sālote. Tuku mai muʻa ha kiʻi faingamālie ki ha kiʻi foʻi fasi. Ka ko e taimi ni kuo hiki ʻa e keke. Hiki ʻa e keke, ko e hiki ia ki he Hau ʻo Tonga, ki Heʻene ʻAfio ʻa Kingi Tupou Ono. Ko e hoko atu e polokalama ki he taimi ni, ka hili ia toki hoko atu leva ki he faiva ʻa eni ʻoku tau hanga ki ai. ʻI he ngaahi lau momeniti mei heni. Fakaʻofoʻofa ʻaupito e fakahoko fatongia Mele Pakileata Taulanga, hono hiki e keke ʻa e Tama Tuʻi. Pea ko e taimi ia ko eni ia kuo ʻosi maau ʻa e fānau ako lolotonga ʻa e Kolisi Kuini Sālote ki he fakahoko ʻa e māʻuluʻulu. Ka ko e ʻuhinga ke, ko e kiʻi tali siʻi pē ke maau ʻa e fakahoko e fatongia keke, hiki ko ia pea nau toki hoko atu leva ki he māʻuluʻulu. Fonu foki ʻa e malaʻe pangai he ʻaho ni pea ko e fuʻu kakai tokolahi ʻaupito eni Melie ʻoku ou vakai ki ai he tafaʻaki toʻohema mo e tafaʻaki toʻomataʻu ʻo e mei he palepale taumafa. Tau mau fakautua atu mei mui mei ai ʻoku te vakai atu ki he kakai ʻoku nau tokolahi pea ʻoku nau fonu mai e ngaahi tēpile, mahino pē ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha taha ʻe tuenoa pe siʻi tukuhāusia ha tuliki, ʻoku nau maʻu pē honau ngaahi sea, maʻu mo e meʻatokoni. Hono moʻoni ʻoku lahi ʻaupito e meʻatokoni ʻa ē naʻe fakahoko ko ē ʻi Ungatea, ʻe ʻosi e hikinga ʻuluaki, hikinga ua, ko e kolisi lolotonga, kolisi tutuku, Kolisi Kuini Sālote, te nau toki kau atu nautolu he hikinga tolu mo e hikinga fā. Ko ia ʻoku fakafiefia pea fakaʻofoʻofa ʻaupito ʻa e kātoanga, ko e ʻuluaki ʻaho foki eni Melie, toe mo e ngaahi ʻaho ki ʻamui atu. Ko ia, pea ʻoku ou laveʻi pē ʻE Makelesi, hangē pē ko hoʻo lave ko e faiva foki ko eni, ʻa e faiva ko ē ʻa Kuini Sālote. ʻOku ʻikai ke toe ʻi ai ha teunga makehe ki ai. Ko e teunga pē ko ē ako, teunga pē ʻo e kolisi, pea toki manafau pē pea mo e tekiteki mo e pesa. ʻIkai ke toe ʻi ai ha toe teuteu makehe ʻi he taimi kotoa pē. Ka ʻoku ou fakatokangaʻi pē ko e tekiteki mahalo ʻoku faʻa kiʻi liliu maʻu pē. Ko ia ē Melie, ko e teunga ko e māʻuluʻulu, teunga tatau pē, ʻio. Ke māʻuluʻulu ʻa e Kolisi Kuini Sālote. We come now in our program to the performance of the Queen Sālote College Māʻuluʻulu. The Māʻuluʻulu is traditionally performed with most dancers seated. The Queen Sālote College Māʻuluʻulu, however, is unique because it is the biggest Māʻuluʻulu dance where all students perform, approximately 800 of them, and hence some have to stand so that every single student can be observed. The words of the school's Māʻuluʻulu were composed by the late Queen Sālote Tupou III, while the music and choreography were by Peni Tutuʻila of ʻUiha, according to the Tukuʻaho Kepler Wood Ellam Taumoefolau book, Song and Poems of Queen Sālote. Seated in the middle of the first row of a Māʻuluʻulu is the Vāhenga, literally meaning the person who divides, but refers to being seated in the middle. And it is given to the person with the highest social ranking within the performers. Today, the Vāhenga will be Princess Halaevalu Mataʻaho Tukuʻaho, granddaughter of King Tupou VI, and will soon be escorted to her Vāhenga position by her chiefly relatives, as is the usual cultural practice for Tongan royalty. ʻIo. Monūʻia foki e Kolisi Kuini Sālote, Melie, koeʻuhi ko e ʻi ai tonu ai kiʻi taʻahine pilinisesi ʻa Halaevalu Mataʻaho Tukuʻaho. Kolisi Kuini Sālote. Teuteu, punou. Kolisi Kuini Sālote. Kātoa, nofo. Faiva ko eni ko e nafa, ko e māʻuluʻulu. Taki mai ai ʻa Taualeau. Pea ko e kau tā nafa ʻe toko 10 nai. Meimei toʻo mai mei he ngaahi kolisi tutuku ʻo e ngaahi kolisi kehekehe. Ka ko e ʻomi kotoa pē mei he Funga Mohu ʻe Fā. Funga Mohu ʻe Fā, ʻe Houma. Kau ai kiʻi fefine ko Sisilia Leau. Taʻu 22. Mālie e tā nafa, fakaholomamata ʻaupito. ʻAfu he manatu he ʻaho ni mo hono feinga tau, he ʻaho ni mo hono feinga tau. ʻO e loto ko ʻo ka foe manatu he ʻaho ni mo hono feinga tau, he ʻaho ni mo hono feinga tau. Kātoa. Fou. Kolisi Kuini Sālote. Kolisi Kuini Sālote, tokanga, taha. Ua. ʻUhi. Kimuʻa pea fakaafeʻi ʻa e Sekelitali Lahi ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga ke ne fakahoko ʻa e lea fakamālō, tuku ke fakaʻefiʻefi atu ʻi homo pangai ʻa e fakahoko e kiʻi fatongia ko eni. Ka hili e polokalama ni, ʻoku fakahoko ki he ʻapiako ʻAlu ʻi he Queen Nanasipauʻu Building ʻi he hoko ʻa e 3 efiafi, ʻa e fakaʻaliʻali ʻata ʻo e kuohili mafua tuha e kuonga ke tau lava atu ki ai kotoa kau ako tutuku. Tau toki mālōlō pē kitautolu ki he Mōnite kahaʻu, hili ʻa e kātoanga senituli. Te u fakaafeʻi ʻa e tangataʻeiki Sekelitali Lahi ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga, Faifekau ʻAlifeleti ʻAtiola, ke ne fakahoko ʻa e lea fakamālō mo e kelesi. I now invite the General Secretary of the Free Wesleyan Church of Tonga, the Reverend Alifeleti Atiola, to say the thank you note, followed by the benediction. And after the benediction, I ask that we all rise for the national anthem. Ko e kiʻi taimi lea fakamālō, kae meʻa mai e kiʻi taʻahine, Pilinisesi Halaevalu Mataʻaho, ki hono meʻaʻanga, hiki mai pea mo e koloa, ka ko hono pale ʻi he faiva, ka ko e Faifekau ʻAlifeleti ʻAtiola. Fakakakato mai pē fatongia e fānau ako. Ko e fakamālō e kātoanga. Fakafetaʻi kia Sihova hoku laumālie, mo ia kotoa pē ʻoku ʻiate au. Fakafetaʻi ki hono huafa māʻoniʻoni ē. Fakafetaʻi kia Sihova hoku laumālie, pea ʻoua naʻa ngalo ʻene ngaahi meʻaʻofa fulipē. Tulou atu ki loto tatau, ʻuhi kau mā fatongia ʻi loto Tonga. Kuo tau mālieʻia ʻi he kātoanga, ka ʻoku ongosia ʻa e taʻahine Pilinisesi kuo ne fai e fakameʻite ʻo e kātoanga talu mei he kamata ʻo aʻu eni ki he fakaʻosinga. Naʻe tā ange Puleako Mālōlō, Toketā Meleana Puloka. Feleti, ko e fakahoko atu pē kiʻi fatongia. Neongo ʻoku ou ongoʻi pē ʻoku ke ongosia, ka heʻikai te ke lava ʻo ʻikai mai. Pea u talaange ʻe Meleana, ko hoʻomou kātoanga senituli, ko e senituli ongosia moʻoni. Pea heʻikai ke tau lava tautolu ʻo ʻikai ki ai. Naʻe ʻeke ki he tiuta lahi e Kolisi ko Tupou, ko fē tama ʻoku ʻofa taha he kolisi, heʻenau mātuku ki ʻapi? Ko e tali, tama pē ko ē ʻoku lahi taha ʻene ongosia ʻi he ʻapiako. ʻOku ʻofa pē ʻa e tangata ʻi hono kakava. Pea ko e ngaahi meʻa ʻoku tau ongosia ai, ʻoku tau ʻofa ai. Heʻikai toe ngalo ia ʻi he fānau ako ʻi senituli. Toho kinautolu he puleako pea mo e tiuta lahi, Toe kau atu mo e kau tiuta mālōlō, toho e fānau. Kuo nau ongosia, ka te nau ʻofa he Kolisi ko Kuini Sālote. Taʻahine Palesiteni, ka ko e Kuini ʻo e Taloni. Heʻikai pē toe ʻosi e ʻofa e Kolisi Tutuku, he kuo nau ongosia he Kolisi ko Kuini Sālote. Ko e ʻaho ni, kau mai mo e Palēmia pea mo e Puleʻanga, te nau ʻofa nautolu he Kuini Sālote, he kuo nau kau he ongosia. Tau pehē tau fakamālō ki he ngaahi puleʻanga muli mo e kau fakafofonga. Kuo tau ongosia he ʻaho ʻi he kātoanga ʻa e Kolisi ko Kuini Sālote. Fakatauange pē ʻoku hangē ko ʻenau kaveinga. Tau ʻave ʻe tautolu e fakafetaʻi ʻo tuku ki loto tatau. Faʻa hangē ke muimui atu ai ʻa e fakahōifua ʻi he fakameʻite ʻoku tau fai. ʻO ʻikai ngata pē ki he Taloni ʻo Tonga, kae pehē foki ki he ʻafio mai ʻa hotau ʻOtua. Fai pē mo e tukupā e fānau ni. Ko e hala fononga kuo tofa pea mei taumuʻa. Huafa ʻoku fai ai e mateaki. Malanga fakaʻeiki e ʻaho ni. Ke muimui ai e ʻofeina. Ngutuʻa ange ke te ʻofeina ʻi he maʻu ha koloa lahi, siliva mo e koula. Pea ko e huafa ʻoku tauhi he ʻapiako ni. Huafa naʻe ʻofeina. ʻIloa ai ʻa Tonga he kolope. Pātapata mo fiefia ai ʻa e lolotonga. Fakatauange mo e ʻOtua Māfimafi ke tāpuaki mai kitautolu. Kātoanga ʻoku tau ikuna he ʻaho ko eni. Tau kau ke fakamālō. ʻA e Tamai ʻAlo Mau fakafetaʻi atu ʻEiki, tuku ke mau ikuna ʻa e feohiʻanga ko eni. Fakafetaʻi hoʻo ʻaloʻofa, fakafetaʻi hoʻo tokonaki ʻaho lelei, ʻalomālie, fai ai e fiefia, fai ai e fetākinima ʻi he fakafetaʻi, mo ʻemau fakatauange ʻoku fakahōifua ki loto tatau. Toka mai ʻa ʻEiki hoʻo ʻaloʻofa, kae tokonia kimautolu, mau kei tukupā ke fonongaʻia e hala ʻoku fakahōifua ki hoʻo ʻAfio. Tāpuaki ʻOtua Māfimafi, Tamai mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni, mautolu he ʻaho ni fai maʻu ai pē, taʻengata pea taʻengata. ʻĒmeni. Kolisi Kuini Sālote, te tau fai e fakaʻapaʻapa ʻe tolu ki he Tama Tuʻi ʻo e ʻOtu Tonga, Kingi Tupou Ono. Hip, hip. Leʻo siʻi. Hip, hip. Hip, hip. Tue, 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 tue. Kae kehe, ko e tatau ia ʻa e kolisi ki hono hāʻele ʻa ʻEne ʻAfio Kingi Tupou Ono, Taʻahine Kuini Nanasipauʻu, pea mo e Fale ʻo e Tuʻi, ʻa e kātoanga ʻo e senituli ʻo e taʻu ʻe 100. Ko eni kuo liuaki e hāʻele, pea hangē pē naʻa mou meaʻi, liuaki lalo pē. Liuaki pē ki he palasi, pea kakato ai ʻetau fakamafola mo e polokalama ko ia ʻoku fakahoko. Pea hangē pē ko ia naʻe fakahoko, ʻo e hoko mai pē heni, vave ʻaupito ʻene hoko mai e polokalama hoko ia. ʻE fakahoko pē ia ki he ʻapiako Kolisi ʻAlu, ʻa e Fale Māhanga ʻa e Kuini Nanasipauʻu, pehē foki he Square Kuini Sālote ai pē, hanga ki he Hala Vahaʻakolo, ʻa e polokalama ko ia ʻoku hoko, ʻa ia ko e ngaahi fakaʻaliʻali ʻata. Naʻa tau kau ai. Kei meʻa ko ia e fānau heni, pau naʻa mou fakatokangaʻi pē lolotonga e tā ko ia e faiva, ko e ngaahi meʻa pē ke fakatokangaʻi pē, hangē ko e taʻofi vāhenga, ko e ongo matāpule lalahi. Matāpule lahi ko ʻAhoika Misa mo Golden Vea. ʻI he ongo tuliki ʻe fakapotu, naʻe ʻi ai ʻa Tinamoni Fakaʻosifolau, pea mo Haisipe Vaea. Ko e punake foki ʻo e kolisi. Hangē pē ko ia ʻoku mou meaʻi, hono fakahoko atu ʻi he kātoanga ʻa eni ʻoku tau ʻi ai ʻi he lolotonga ni. Kae kehe, fakamālō lahi atu, te tau tatau atu ai pē he ka tau ʻunu ki he polokalama hoko, ʻi he fai fatongia atu ai pē mei heni, ʻi heʻetau lea, ko Kevin Lea, pehē foki naʻe kau mai pea mo Makelesi Kavapalufasi, ʻi he poupou mai ki heʻetau fakamafola, ʻUluakimata Moala, pea mo e timi ko ia ʻa e Letiō mo e Televīsone Tonga, timi ʻa e Broadcom, ʻi he fakamafola, tau kau fakataha atu ai ʻi he houa ni, kau kiʻi tatau atu ai pē he, mei he malaʻe Pangai, mei Nukuʻalofa, ko au Melialau Manu.